Á ég að hjálpa þér? Passa þig, þú má alls ekki krumpast. Góðir farþegar, hér áríðandi tilkynning frá flugstjóra. Vélin á þungfyrir flugtak. Ég vil vinsamlega biðja Hreiðar Heavy að yfirgefa vélina. Hann allt of þungur. Má bjóða þér meira brauð? Já, takk. Gjöki minn, þetta er að vera búinn, kallur minn. Örgulega búin að greiða það nóg.